الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله. Таханлера вай къамел: العيوب المكروهة في الأضحية. ГӀурбан дуьйш долу хьайба, цуьнгахь ца хилча бакъахь долуш долу сакхташ. Жайна яздинчо боху, رحمة الله عليه: هناك عيوب تكون في الأضحية لا تمنع التضحية بها. Цхьадолу сакхташ ду хьайбанехь хила йиш йолуш долу, уьш цуьнгахь дан а долуш, и еро, и гӀурбан е бакъо ца луш долу сакхташ дац уьш. ولكن توجب كراهتها, делахь а ца хилча бакъахь долуш. И хилар нежелательно, оьрсийн маттахь аьлча, нежелательно долуш, карахӀат долуш. فتكره التضحية بما يلي. ТӀаккха хӀара сакхт шегахь долуш йолу хӀума ца йийча бакъахь ду. Хьалхарниг العضباء، وهي التي قطعت أذنها أو قرنها كلا أو بعضا. ХӀара العضباء бохург легах цхьа дакъа дӀадаьлла цуьнан, я маӀах цхьа дакъа дӀадаьлла цуьнан, я дерриге лег дӀадаьлла цуьнан, я дерриге маӀ дӀаяьлла цуьнан. فأما المفقودة القرن والأذن بأصل الخلقة فلا تكره. Амма и ешшехь, дуьнен чу йоллушехь, лег доцуш дуьнен чу яьлла и хӀума. ТӀаккха и маӀ йоцуш кхиъна иза. МаӀ йолчу хенахь, кхечарна маӀ йолчу хенахь, цунна маӀ ца яьлла. Иштта бежнаш хуьлу дукха хьолахь. Дукха хьолахь аьлча, кест-кест нисло-кх иштта долу бежан. Я цхьа маӀ йоцуш хуьлу иза, ца яьлла цунна. Я ший и маӀ йоцуш ца яьлла уьш ший и маӀ. Я уьстагӀ хила а тарло, ка хила а тарло иштта дона. Я цхьа маӀ йоцуш, я ший и йоцуш дона, ца яьлла уьш. Иштта нагахь карахӀат дац цигахь, нежелательность яц. Амма ша и маӀ яьллачул тӀаьхьа цунах цхьа дакъа дӀадаьлла, я еги маӀ дӀаяьлла, я лергах цхьа дакъа дӀадаьлла, я дегги лег дӀадаьлла. Хадийна иза иштта дона. Иштта долуш долу сакхт ца хилча бакъахь долуш долу сакхташах ду. ШолгӀаниг المقابلة، وهي التي شقت أذنها عرضا من الأمام. المقابلة бохург лег хадийна цуьнан шоралла, оцу лерг чаккхенгахь, оьрсийн маттахь аьлча, на кончике уха дона, шоралла хадийна ду и лег. Дерриге хадийна дац иза, иштта ах делахь, ух делахь хадийна ду иза дона, шоралла. ТӀаккха ثالثا, кхозлагӀниг المدابرة، وهي التي شقت أذنها عرضا من الخلف. المدابرة бохург, иза лег шоралла хадийна ду цуьнан чаккхенгахь, я ослангахь, бухехь, у основания, оьрсийн маттахь аьлча, лег шоралла хадийна ду цуьнан. Дерриге хадийна дац иза, ах делахь, ух делахь хадийна ду иза. رابعا, доьалгӀаниг الشرقاء، وهي التي شقت أذنها طولا. الشرقاء бохург дохалла лег хадийнарг дона, бежан делахь, уьстагӀ белахь дона. Башхалла яц, гӀурбан юьйш долу хьайба, дохалла лег хадийна ду цуьнан. خامسا, пхоьалгӀаниг الخرقاء، وهي التي خرقت أذنها. الخرقاء бохург лергах Ӏуьрг даьккхина йолуш йолу хӀума. ТӀаккха пачхьалкх уьстагӀий делахь, бежнаш делахь, уьш дукха хьолахь лерг Ӏуьрг даьккхина хуьлу, иза оцу бирк тухуш, оцу лергах лоьмар тухуш. ТӀаккха цхьа дукха даьхни лелош болу пачхьалкх дацахь, шена дукха даьхни лелош болчара шайна и довзийта дона, дуьнен чу яьлла, маца дуьнен чу яьлла ю, хьенан ю, муха ю дона, шен цхьа, цунах йолу цхьа информаци дӀаязъеш шена. Лергах Ӏуьрг догӀу, цу доккхий цунах бирк туху дона. И доцуш дукха хьолахь хила ца хуьлуш дона. Къаьстина кхечанхьара, дӀо кхечу махкашкара хьакхуьлуш ерш хьала охьа. سادسا, ялхолгӀаниг المصفرة، وهي التي استؤصلت أذنها حتى بدا صماخها. Лег гуттар уллеца дӀадаьккхина лег ду цуьнан, и лерг Ӏуьрг дона, гуш долуш, оццул уллера дӀадаьккхина. Иштта нагахь а дона, иштта долу сакхт ца хилча бакъахь ду, амма делахь а дона, иштта йолу хӀума йийча дона, цунах гӀурба нийса хир ду цуьнан. سابعا, ворхӀолгӀаниг المستأصلة، المستأصلة، وهي التي ذهب قرنها من أصله. ТӀаккха ворхӀолгӀаниг маӀа, уллеца маӀа дӀаяьлла цуьнан. БархӀолгӀаниг البخقاء وهي التي بخقت عينها ولم تبلغ العورة البين. البخقاء боху бӀаьрг бӀагӀор баьлла цуьнан, иза бӀаьрг баьлла ала аьтто бац вай, баьлла бац иза, я тӀе кӀайдар деана ца гуш а бац иза, дона делахь а, дона бӀагӀор хьош бу иза, гера хьош бу иза. تاسعا, иссолгӀаниг المشيعة وهي التي تتأخر عن أخواتها من الضعف إذا لم تصل إلى حد يمنع من إجزائها. المشيعة боху, жа делахь, уьстагӀ белахь, жан мелла тӀаьхьа буьсу иза, я бежан делахь, бажан мелла тӀаьхьа буьсу иза, дона. Делахь а чӀогӀа гӀийла бу аьлла аьтто бац вай иза, хӀунда и чӀогӀа гӀийлалла цуьнгахь елахь а, иза бен мегаш дац иза, етт белахь, я бежан елахь, я уьстагӀ белахь. Амма вукхарал а мелла царал гӀийла болуш, царал мелла тӀаьхьа буьсуш и белахь а, тӀаккха, дона, иштта йолуш йолу. Иштта долу хьайба ца дийцича бакъахь ду, делахь а, дона, дийцича нийса дац аьлла аьтто бац вай тӀаккха. فهذه تسع من المعيبات وردت أحاديث في النهي عنها. ТӀаккха хӀара исс сакхт, и сакхташ, дона, ца магадеш деана хьадисаш пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, فحملناه على الكراهة, делахь а и хьадисаш карахӀат хиларна тӀедаьхьна, на нежелательность, цу тӀедаьхьна и хьадисаш, لأن حديث البراء بن عازب رضي الله عنه, хӀунда аль-Бараъ ибн Ӏазибс дийцина долуш долу хьадис, и диъ хӀума долуш йолу, диъ сакхт шегахь долуш йолу хӀума гӀурбан мегар яц аьлла пайхамар дешнаш, Ӏалайхиссалату вассалам, цигахь и диъ хӀума аьлла, эцу меттигехь доза тоьхна пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ТӀаккха цо цигахь и доза тоьхна хилча хаьа вайна, оццул даккхий доцуш долуш сакхташ, дона, кхинарш, кхидолуш долу сакхташ, уьш, дона, уьш ца магадеш хьадисаш даьхкинехь а, и хьадисаш карахӀат хиларна тӀехьо, хӀунда хӀокху хьадисо доза тоьхна, тӀаккха вай хӀинца дийцина долуш долу исс сакхтах цхьаъ цу юкъахь и хиллехьара иза билгалдоккхур дара, и мегаш доцуш и хиллехьара иза пайхамар билгалдаьккхина хир дара боху жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. Цундуьхьа хӀара вай хӀинца дийцина долуш долу и исс сакхт, уьш шегахь дан долуш, йийна йолуш йолу гӀурбан хӀума, дона, иза и гӀурба нийса хир ду, гӀурба къобал ца хуьлу аьлла аьтто бац, иштта йолу хӀума е мегар ду, делахь а ца йийча бакъахь ду. Къаьстина харжам болчу меттигехь. УьстагӀий, дона, масалан, харжа аьтто бу хьан, я бежнаш харжа аьтто бу хьан. ТӀаккха царна юкъахь, дона, цхьа а и санна долу, вай хӀинца дийцина долуш долу сакхт шегахь дан доцуш болу уьстагӀ карий хьуна, тӀаккха хьекъале ду-кх и харжар, дона. Амма уьш дерриге, масалан, лергах Ӏуьрг даьккхина элира вай, дона, дерриге уьстагӀий лергах Ӏуьрг даьккхина ду, уьш бирканаш тоьхна ду уьш дерриге, тӀаккха, дона, цхьа а дуьхьало яц, цунах лерг Ӏуьрг даьккхина дара аьлла, или я лерг хадийна дара аьлла, ца Ӏаш, дона, уьстагӀ буьйр бу гӀурбан, и гӀурба нийса хир ду, иншааллахӀ. Цул совнаха, имам Ахьмада дош ду, рахьматуллахӀи Ӏалайхи, нагахь санна стага гӀурбан шена билгалъяьлла бежан делахь, и гӀурбан юьйш йолу хӀума цхьа а сакхт доцуш эцна цо иза, эцначул тӀаьхьа уьстагӀашна юкъахь белахь уьстагӀ, я бажна юкъа лелча бежан, цхьана агӀо я лазийна иза, я летта иза, я цхьа муха делахь, дона, цхьа сакхт даьлла-кх цунна тӀехь, дона, цхьа дерт хилла-кх цунна тӀехь, дона. ТӀаккха и санна егама мегаш ду боху имам Ахьмада оцу хьадисо, ца магадеш долчу хьадисо билгалъяьккхина йолуш йолу и бахьана цуьнгахь доьжнехь а, е мегар ду иза, масалан, ког кагбина цара цуьнан, дона, бежнаш, дона, я уьстагӀаш, дона. Мегар ду иза, хӀунда цо оьцучу хенахь шегахь цхьа а сакхт доцуш эцна иза, тӀаккха шен бехкенна доцуш, дона, Ӏоттаделла и санна долуш долу хӀума. ТӀаккха иза, дона, магадо имам Ахьмада, рахьимахуллахӀ. ТӀаккха хӀара исс доцург, кхин цхьадолу сакхташ хьахдо жайна яздинчо, рахьматуллахӀи Ӏалайхи. Царах ду البتراء من الإبل والبقر والمعز، وهي التي قطع ذنبها أو بعضه. Аль-батра бохург цӀога хадийна ду цуьнан. Башха лаьцна эмкал я бежан, я газа уьстагӀ ду. Дерриге дӀахадийна ду иза, я цунах цхьа дакъа ах делахь, ух делахь. فأما المخلوقة بلا ذنب فلا تكره. Амма дуьнен чу йолушехь цӀога доцуш еллехь, иза нежелательность хиларна юкъа а ца догӀу. Иштта догӀна, и баьӀна болу уьстагӀ, я таргӀа, масалан, догӀна, ишттаниг а догӀна. Иза сакхт лоруш дац, хьалха догӀна, дика ваха а ду бах догӀна, Ӏеламнаха ишттаниг а гӀурбан йийр. ТӀаккха иштта исс сакхташ дара тахана вайна хьахо лиънарш, шайгахь уьш хилча, и сакхташ шегахь делахь, гӀурбан юьйш йолуш йолу хӀума, башха лаьцна уьстагӀ, газа, бежан, эмкал. И дан а долуш цо и ехь, цуьнан гӀурба къобал ца хуьлу или гӀурба нийса дац аьлла аьтто бац. Эр дац, амма ца хилча бакъахь долуш долу сакхташ ду уьш. Иштта долуш долу сакхт, цуьнгахь, цо эцна йолчу хӀумангахь, цуьнгахь нислахь, хӀара мегар яц аьлла дӀатоттур дац цо, дон, шен гӀурба дийр ду цо, дон, цуьнан гӀурба нийсур ду, иншааллахӀ, амма ларвала аьтто болчуьнгахь, и санна долуш долу сакхташах цӀена йолуш йолу хьайба оьцур ду цо гӀурбан де. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.